Ri sajeroning ngamargiang yadnya, krama Hindu kaaptiang mangda ngamargiang yadnya sané satwika yadnya. Satwika yadnya sané madasar antuk lascaryan saha sastra puniki jagi numbuhang rasa éling umat mawinan sida nyujur kasukertan jagat. Ring sarasehan yadnya satwika sané kamargiang Perkumpulan Pasraman Indonesia ring Tabanan, Ketua Perkumpulan Pasraman Indonesia Ketut Murdana maosang, unteng sané kaunggahang ring pabligbagan puniki wantah melalui yadnya satwika kita wujudkan kesejahteraan bersama. Wiwilanipun santukan krama ring galahé mangkin ngamargiang yadnya punika ritual kémanten. Kawiaktianipun yadnya wantah pangruhan pinaka niasa-niasa agama. Yadnya sané kamargiang madasar antuk nak mula keto patut kaicalang. Ketut Murdana ngaptiang sarasehan puniki prasida ngwetuang pamikayun sané pateh ngenénin indik pamargin yadnya sané patut, mawinan wénten geguat saha gugon tuon prasida kaluputang. Realitas yang terjadi di masyarakat, terutama yadnya itu jangan diartikan sebagai ritual saja. Tetapi yadnya itu juga banyak, adalah pengetahuan. Bagaimana pengetahuan ini? Melalui pengetahuan kita juga bisa beryadnya, dan melalui pengetahuan juga kita bisa mengetahui apa simbol-simbol yang ada di dalam ritual itu, sehingga mencapai tujuan dan mencapai concern yang lebih sungguh-sungguh. Ketua Panitia Ketut Darmika maosang, yadnya satwika pinaka rasa bakti sané suci, sederhana madasar antuk kalascaryan majeng Ida Betara. Yadnya sané satwika prasida raris nyujur kahuripan sané sukerta. Dengan satwik kepada yang hakiki. Kita mulai bangkitkan yang namanya nasiasa. Kita persembahkan dulu anugerah beliau, restu beliau datang melalui itu dan kita nikmati bersama-sama. Kalau akhirnya kita main di daerah satwik, kita akan memberikan makan kepada sang jiwa. Segini aja cukup. Tapi kalau sang raga, bisa banyak sekali. Dirjen Bimbingan Masyarakat Hindu Kementerian Agama Republik Indonesia Profesor Ketut Widnya maosang, malarapan antuk sarasehan puniki, Perkumpulan Pasraman Indonesia sampun nyarengin ngremba pawangunan peradaban Hindu malarapan antuk yadnya sané satwika. Jadi yadnya yang satwika ini kan yadnya yang ikhlas, yadnya yang tidak diikuti oleh rasa dengki, oleh rasa keinginan untuk mendapatkan pamrih dan sebagainya, kan ini yang ikhlas. Dan ini adalah salah satu sumbangan yang sangat penting bagi pembangunan peradaban Hindu Indonesia. Ring galahé punika, Gubernur Bali Madé Mangkupastika maosang, yadnya sané kamargiang mangda sampunang jorjoran, nanging kadasarin antuk kawéntenan wiadin kalascaryan. Suparyana miwah Indra Wijaya.